Ngun ga hok next agenda ngun ga organizing chairman Shri Marpa Bam be ala nyi go agung go jabjira. Naru em logam be em dagla. Ngun ga ngunu MLA be moklap emla megenam 2024 MLA be muduku emla ngunu megenam Madam Nyabu Jini Dirchi, oke ngun ga oke district president Jonya Basar, oke tirbin toke jila achi Nyuru, tirbin toke mondol president achi Bomjar, oke ngege mege arunam abo, CS abo, oke ngoke abo retired principal abo Balu, oke takam em address lalama, time jipu madu, emrin me ngo hilo yolo gabe madam ne hogo ngur bamo gokduna golem pan me bre em ngo anyi gok lege lega mejire emrin me ngun ga higi bam higi tadu tadu madam ne Nyabu Dirchi Nyabu Dirchi em tar regre ngun tu ang bak indra nan madam ne chin tuk nyumong kar du. Ngok anna be jijo kang kat de tagre madam ga nyumong kakama emla hilo ngun hoilo program mogral achim pute go donang go bahanang mogral madam ne hilo anna bo kat de jijo kang kat de nyumong kat ke be emla ngun hilo program motuna me nala emin me ege hilo ga ngunu program ga moto de. Em nune me mengken jidang na. Oke. Hogo jabda jabra la ke speech ya jabs kamai em me election ba aba goi jabre. Em me madam nom chin. Akne akne nu nyeru la ado mendu la pe bama hem buko dem buko em lai. Em me em chin no mere ka higi ngun ga inena gojen kat gene tumun group isgo ba nen nak chin nen mam tuma nene ba oke ine no go go kan ne tumna chin hi anak aduku emrila hilo nom ngun chin nokke ni renna ke gojen kat ge lok support tara chin nom ngun hilo support daku nak emla hilo ngun nun nang kadom tabe hilo ke program moduna oke NPP loke chin aku nakku mego kaduku emrin me hi joining ngak rindak si rigeba ok atu gonna nyingom be rin gat de joining mai. Karon nyingom be tu hek jalo atuare be tu namrik lo imi inla bola yola rimai du ngun ga higi purdu be ngunu nyingom gadi program chi moma aram be ngunu idula support emla men dudu emla em chi nong katom nam laga be lo ngun gong nang karone. Em ben me iji akine akine jabna jabna jabdu bama 80% te em du ngu ei niye ke dolu niye 80% gokar gala gokar 80% rem du 80% inen election oksi 80% rila marom oksi 60% si rila marom 51% genyo munu pan mogo NPP ya ngunu 49 go pato no but lo ngunu harto emen me ngunu okchin tagra ba morugi mobile do tra manala oke ngunu bamigi 1200, 1300 go voter se ridu. Ene me ngunu hogo rikila chin 80% rom rom. Nuna e haps doka 80% rom ne. Yat go 200, 200 lead pe lek do hogo. Ek rikila chin lead mare. Em chi hilo em tak nai. Ek denam chi ngun nem ne, akne akne nem ne. Ni ka kuma ija jam na jam ke ba. Ome re ku em tak, em tak. Ome jo, ome, ome roi. Ekla chin ngunu ai ga. An ga abu ga aliya nguru, aina abu ga puk tungur du, risem, yo ga reha mer de, mesa mer de, ngun men re bare, ngun abu ga em strong ga mel du na ke, madam no em dang na, em me ngunu dolwa, kadu chom, alogono, ngo special ngi bam do anya men du na chap kadem. Alogono tolo, hikar de tolo, MLA ne boto. Bot ko go te bok nem pedu na, ngun bok chepe ma de. Ngunu bok chepe jat ma. Hilo ngun bok nem pel dom pale ma te ina gokar. Hoi go jira te bok chepe do du. Em nun kadure anap ka nunu. Tekere MLA rila dolu ngam albe rek de na. Hembe dolu me ye richa ke de na ni ye. Hembe MLA ripleng ma ye. MLA hem ripleng ma. Albe ngunu, emre ngunu alor te ne lachin. Yogo, yogo mlachin nun nem dolo ni ana go menang na nun chi rit kur to ka nam. Me yo ka ngun rimai re i ngun bok chepe ma. Ngun perom dare bok ngun pere i. Ngun bok chepe ma re. Hilo chi te bok chepe do du. Em le em chi ngo kaling ma em mo. Em nem MLA ne tan me jaga rulo in rom ne. Hem be madam a to yu ko em rom ne. Hoi go pak pak re le ma dom tim da kam du. Em ege Concession rek de na yo ba em ba tukra na kar ba ru na de em la si ngo ka dang na ko dolo ka dun me pa itang na i. Em ma ngo chin hogo time besi lama re em ma ngok angmam chok japin re em ma naruam ne alru ba i. Ma dang na. Thank you.